Фӕндзай дӕсныйы ӕмӕ 200 куыстмӕ ввахс Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Ирыстоны хуыздӕр нывгӕнджыты равдыст. Экспозицийы фенӕн ис алыхуызон техникӕмӕ гӕсгӕ конд куыстытӕ. Дзуары нывтӕй райдай ӕмӕ гауызтӕй фӕу. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Потом все это проходит под станком, где вбито 7500 игл, и все они вот проходит там эта работа, и все соединяется в единую картину. Афтӕ ӕнӕтынуафӕнӕй снывӕндынц гауыз. Ацы техникӕ у тынг цымыдисаг. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны ацы куыст стӕмтӕ кӕнынц. Айларты Олланӕйы куыстытӕй ам ис дзуары нывтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мне хочется Фӕнды мӕ адӕмимӕ мӕ сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕнын, базонын, куыстытӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты ӕви нӕ. Аныхас кӕнын иннӕ нывгӕнджытимӕ, уый хыгъд мӕ куыстытӕ иннӕ авторты хсӕн фенын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы алы нывгӕнӕг дӕр рӕзы, йӕ размӕвӕрд нысӕнттӕм тырнгӕйӕ йӕм фӕзыны ныфс иннӕтӕм кӕсгӕйӕ. Республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы залы ис фӕндзай дӕсны ӕмӕ 200 аивадон куысты, нывтӕ, ювелирон дзауматӕ, скульптурӕтӕ, дзуары нывтӕ, графикӕ. Сӕргътӕ равдыст Арт Владикавказӕй хъауджыдӕр не сты, ис дзы алыхуызон дзауматӕ, саргъ дӕр уӕдӕ иухуызон нӕу. Ирон дӕсныты куыстытӕн саргъ сӕдӕгай мин сомтӕ. Дзырдӕн, интернеты тыгъдады цы дуканитӕ ис, уыдоны фӕрцы дӕр сӕ балхӕнӕн ис. Ныр Ирыстоны конд дзаумайы спайда кӕнын алкӕй бон дӕр у. Союз художников хочет помочь художникам. Профилон цӕдисы уӕнгты фӕнды нывгӕнджыты сбӕттын меценаттимӕ, ӕлхӕнджытимӕ, аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, ахӕмтимӕ, базонгӕ сӕ кӕнын нывгӕнджыты куыстытимӕ, цӕмӕй нывгӕнӕг ӕмӕ ӕлхӕнӕджы хсӕн коммерцион ахастдзинӕдтӕ сӕвзӕра, уымӕн ӕмӕ нывгӕнӕгӕн цӕрын зын у, ӕххуыс ын хъӕуы. Уӕвгӕ нывгӕнӕг базарады ӕгъдӕуттимӕ зонгӕ нӕу, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл бафтауын хъӕуы, арт-объекттӕ чи кӕны ӕмӕ сын аргъ чи кӕны, уыдоны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аивадон дзауматӕй цалдӕр армукъа байгом кӕныны размӕ ссардтой сӕ ног хицӕутты. Уазджытӕ лӕмбынӕг алы дзаумамӕ дӕр кӕсынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй дзы искӕцы сӕ хӕдзары аккаг бынат ӕрцахса. Я бы сказала, что есть очень Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ дзы ис бирӕ ахӕм нывтӕ, дзаумӕттӕ, кӕцытӕ мӕ хӕдзары интерьеры аккаг бынат бацахсиккой. Регионы цӕрджытӕн бынӕттон дӕсныты куыстытӕ фенӕн, уыимӕ дзы зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр самал кӕнӕн ис ӕстӕм июлы онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.